Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем черетлӗ канашлу ирттерчӗҫ. Тӗп ыйту – шыв хакӗ. Хулара пурӑнакансем уншӑн мӗн чухлӗ тӳлӗҫ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шыв ҫын организмӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа ун пахалӑхӗ епле пулнинчен сывлӑх шайӗ те килет. Шупашкара шывпа водоканал предприяти тивӗҫтерет. Анчах та унти оборудовани кивелнӗ, ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи те пӗчӗк. Ҫак тӑкаксене саплаштарма укҫа ҫителӗксӗр уйӑраҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ытти регионсемпе танлаштарсан Шупашкарти шыв хакӗ чи пӗчӗкки шутланать. Ун виҫи тенкӗ те 30 пус. Ытти хуласемпе танлаштарсан Улатӑрта пурӑнакансем 27 тенкӗ те 46 пус, Йошкар-Оларисем 15 тенкӗ те 29 пус тӳлеҫҫӗ. Тепӗр йывӑрлӑх кредитпа ҫыхӑннӑ. Предприяти ӑна 2000-мӗш ҫулта илнӗ те халӗ доллар хӑпарнипе пысӑк парӑма кӗрсе ӳкнӗ. Ҫавна май организаци йывӑрлӑхран тухмалли план йӗркеленӗ. Ун шутне шыв хакне ӳстересси те кӗрет. Ӑна 25 процента хӑпартсан вӑл 16 тенкӗ те 74 пус пулӗ. Ҫапла вара виҫӗ ҫынран тӑракан ҫемьен уйӑхра уншӑн 70 тенкӗ ытларах тӳлеме тивӗ. Шыв хакне ӳстерес умӗн депутатсем водоканал предприятие ҫитсе лару-тӑрӑва тӗпчерӗҫ. Ҫапла вара канашлӑва пухӑннӑ 35 ҫынран 32-шӗ шыв хакне ӳстерессишӗн сасӑларӗҫ, тепӗр виҫҫӗшӗ сасӑлама тӑхтарӗҫ. Халӗ ку ыйтӑва республика правительстви пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Олег Якимов.